Patuduhon na dohot do hami, sudena jemaat ni Haleluya, secara khusus Gereja Metodis, dohot marlas ni roha, i ma di naung marrumah tangga ianakhonta sian jolo ni huria i. Tangkas do diboto hami, jala dohot do hami nangkiningan manguluhon, i ma pamasumasuon ni anakhonta. Alani, molo tung pe ndang sadia godang hami na ontang-ontang ni hamuna, Amang Siasibuan dohot Inang boru Manurung, hami sian jemaat dohot mewakili majelis mandokkon turut berbahagia di pangoli ni anakhonta on. Songon i pe adong do dison sian organisasi i ma P2MI, tong do didokkon ketua nangkiningan langsung ma amang boru mangkatahon, alani hami sian P2 mewakili ma P2, turut juga bersukacita atas pemberkatan nikah naung dipasupasu nangkiningan i. Songon i pe angka sipasahaton manang na tumpak nami, didok natuatua, asa tintin na tinompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami sian P2MI dohot jemaat, sai godang ma pinasuna. Dan begitu juga kepada anak kami Thomas dan parumaen kami Maripola, ya, memang mantap namanya nih, orang Batak ya. Iya, jadi kami juga sangat bangga dan bangga dengan kalian bisa dipersatukan Tuhan yang dari Jakarta sampai ke Batam ini sama-sama gereja Metodis ya. Memang inilah karunia Tuhan ya. Jadi didok natuatua, asa mangalangka ma hamu tu dolok dapotan mual na tio, tu toruan hamuna dapotan na pandangan na lomak. Di tingki sadihari pe hamuna mansari, dipasupasu Tuhan ma na nilala ni tanganmuna. Asa bintang na rumiris ombun na sumorop, anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Sahat ma sisolu, sahat ma tu bontean, nunga sahat pamasumasuon parrumatanggaonmuna, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Masih ada lagi. Kami dari P3MI, rekan-rekan sekerja Abang dalam pelayanan Abang dan juga untuk Kak Marimpola, selamat berbahagia dan semoga ketika sudah berkeluarga kita masih tetap bisa bersama-sama melayani dan juga sampai bertemu di pelayanan-pelayanan selanjutnya. Amin, amin. Terima kasih. Shalom, Pak Hasibuan. Shalom. Shalom. Hari ini senang sekali aku bisa hadir. Ini si John Warip ini anak sekolah mingguku dulu ini. Wah, waktu kecil naik gonceng tiga sama siapa nih, si Hernita, sama si siapa lagi? Nah, si Miko. Nah, hari ini aku datang, apa, John Warip. Selamat berbahagia lah ya. Semoga Tuhan memberkati, sukacita gembira memberkati rumah tangga kalian. Shalom.